Tebi prevečni carem izabranoj carici neba i zemlje, uzvišenoj od svakoga stvorenja, koja si nekada došla u Lahinsku crkvu na molitvu, prinoseći dostojno poklonjenje s blagodarenjem. Mi sa verom i umilenjem pribegavamo po Tvoj sveti omofon, a Ti imajući nepobedivu moć oslobađa nas od svakih beda, da Ti kličemo. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, česnim svojim omom. Mnoštvo anđela i arhanđela sa pretečom i bogoslovom i likom svih svetih pojaviše se zajedno s Tobom, caricom svojom, u Vlaherskoj crkvi i čuvši Tvoje divljive molitve za ceo svet, sa udivljenjem uskliknuše ovako. Raduj se bespočetno Boga Otca, prevečno blagovoljenje. Raduj se bezvremenog Boga Sina, prečisto smestilište. Raduj se Boga Duha sve svetoga, izabrano obitalište. Raduj se nebesni činov angelski, neprestano udivljenje. Raduj se tamnih silatski, najužasnije ustrašenje. Raduj se, jer Tebe u vazduhu sreću mnogoki heruvimi. Raduj se, jer Tebi šestokrili serafimi uznose pohvalne pesme. Raduj se preblagom pokrovu Tvome, i mi zemnorodnje blagodano klanjamo. Raduj se, radosti naša, zakloni nas od svakoga zla, česnim svojim